CAB ta lamentá desishon di Insel Air pa deskontinuá servisio pa Charlotte. E perseverashon i kresementu di e servisionan aéreo eksistente ta prinsipal importansia pa CAB i pa desaroyo di e turismo en general di Kòrsou. CAB ta lamentá e notisia ku Insel Air a disidí di no kontinuá ku e servisionan pa Charlotte entrante 19 di yanüari 2016, pa motibunan relatá na un presentashon finansiero ku tabata bou di ekspektativanan pa loke ta trata e ruta riba kua sigur 70% di e biaheronan di Insel Air for di Charlotte ta sigui pa destinashonnan ku no ta Kòrsou. Ta importante pa nota ku e servisio di American Airlines lo inisiá for di Charlotte pa Kòrsou. Ta mas bien un adishon i no un kompetensia pa e servisio di Insel Air, ya ku kasi tur biahero di American Airlines for di Charlotte spesífikamente tin Kòrsou komo destinashon final. CAB ta haña ku e introdukshon di e servisio di American Airlines for di Charlotte, ku lo inisiá den luna di desèmber riba un manera agresivo, lo stimulá e tráfiko entre Kòrsou i e hub merikano europeo krusial i lo kompensá e bashí den e merkado kual lo resultá despues di e retiro di e servisio di Insel Air. E adishon di American Airlines for di Charlotte ta riba e mesun liña ku e Master Plan di Turismo ku Kòrsou a adoptá resientemente, den kua ta indiká ku mester konsentrá riba e merkado merikano komo un di e fuentenan importante di e futuro kresimentu di turismo pa Kòrsou, kual ta un strategia ku ta risibí e sosten di CAB. Lamentablemente e servisio di Kòrsou komo kategoria 2 ta stroba Insel Air su ekspanshon di ruta adishonal den e merkado merikano, loke no ta benefisiá plannan i ekspanshon di nos kompania di aviashon lokal i tampoko pa Kòrsou. CAB ta enkurashá sostené e esfuersonan di Curaçao Civil Aviation Authority dediká na rápidamente sòru pa Kòrsou bolbe na e status di kategoria 1, kual lo hasi posibel pa e kompania di aviashon lokal eksplorá destinashonnan merikano nobo.